Mipalalit kita miazih tu simun ita. Itini i subal nu mita kiyami haw sa, yadah ku lalangawan, yadah ku mahicahicay micidekay a kamu nu mita isaw. Nika itini kalipunan katukuh kahulaman kiyami haw sa, sanu hulam sa kita isaw. Misat satu uni u incumin a kamu kiyami haw sa, u zuma sa nianay satu laupelaupe satu ku kamu nu mita. Ayza macunus kita u Sakizaya hananay kiyami haw sa, sakalaupelaupesan tu ku kamu nu Sakizaya hananay. Adasay kita kiyami haw sa i celangan nu mita. Ayza kiyami haw sa kapah izaw ku nipipalekal itini kitanan tu pauzip tu ni u kamu nu mita. Asani kiyami haw sa a maazih nu mita ku micucuhay tu kamu, ya 師徒制 hananay yo. Itini i lalabu na 師徒制 kiyami micaay tu kina Sakizaya, maazih nu mita asani isaw. Itini i lalabu kiyami haw sa pakatineng tu kamu, u lalangawan sa kiyami sa anu mahicaay pipasubana'ay kiyami sa i celang isaw ku ni u pasubana'ay a saydang itini kuhnianan. Mahicaay na azihan nu mita. Binawlan, mahica tu kapah nay kamu, ci Imi kaku yo, tayni aca kaku itini Kalingku ayza demiad. Nay han sa, izaw ku simung matinengay pasubana' tu kamu nu mita u Sakizaya sa kiyu, tayni kaku ayza, sa ayza na mitizengan nu maku kiyami haw sa, u itini nu Takubuan a piunduba hananay itini, sa itini i liwliw kiyami haw sa, u punengan nu mita u Sakizayaay a tademaw. Katayni nu maku ayza demiad kiyami haw sa, a kilimen aku ku cecay a saydang. Ini sa ciniza, tini i kaku pasubana' tu papasubana'an aku sa ciniza kiyu, tayni kaku ayza tu nina unduba hananay. Kiyu asani kiyami haw sa, mahicaay ku pipasubana' niza sa, a tayza kita isa misaka miazih. Mahicaay sa, na azihan mita kuhni. Mikuwaw, matineng kisu laydan misaydang kisu tayni itini haw, a mihica asa kisu. Han sa, maydih kaku, ya, katayni kisu itini. 正好要找你啊，tini. Hay namuh tisan u mamicudaday nu niyam tu seydaway a nu maku. Ci Miku ku ngangan. Akay tini kisu i Putah, u canan kiya sausin ya 師徒制 hananay ayza hani? U nu tineng tu mahiniay nipabalucu'an a kawaw sa, hakiya namakay itini i 原民會 haw, makatengil tu nu paykanatalay a pasakamu pakatineng tu nu mita a binacadan sa, u mamalawpesay tu ku kamu nu mita sa, maydih ku heni palekal, maydih ku heni a pasamata tu kamu nu mita. Sananay ku nipidateng aku tu matiniay a kawaw, sisa hang satu misulul kina balucu' aku. Mahini ku nikatineng aku haw ku kay. Hang 107 miheca kiyami haw itini 原民會 izaw ku picucuh tu mamalawpes tu kamu hananay. Kiyu izaw kiyami mahizaya mitatusatusa hananay minanam. Sa izaw ku pipalucu' isaw tu 1 demiad kiyami haw sa 8 a tatukian tu 1 a lipay sa 5 demiad sa makakilulay isaw minanam tu kamu. Satu itini i labu kiyami palipidaan aca tu mipatutus isaw tu kamu sananay kiyu itini i 聯合國 maazih isaw ku ni u lima a binacadan u mamalawpes ku kamu sa kiyami hanu mitaay u Sakizaya. Miku, hang. Katayni kisu minanam u kamu nu mita u Sakizaya hani? Hang, nika hang. Nu balaki tu haw kaku, tahka micudad misakawaw. Makaci tu canacanan haw. Simsim sa kaku. U salunganay a kamu nu mita. Maliyung sa kamu sisa. Matineng, izaw ku mahiniay a kawaw haw. Kasenun sa miales tu kawaw nu maku. Tayni milihida tu mahiniay, malasituay. Hang. Maydih palekal tu kamu nu mita. Hang. Itini sa kisu i hekal sa, u canan sa ku nipasubana'an sa kiya itini i hekal kamu pananam tina, ya, na hicahan ta ku nu sedo. U sedo, malasituay. Hang. Hang, aku balucu' aku a maydih pakatineng tu micudaday nu maku nina kakitidaan nu mita i mahida haw, u Takubuan han kuynian haw a niyadu' sa haw. Ayzaay a Sakul hananay. Itini sa i mahida sa u Takubuan han ku itini. Ba kina Takubuan itini haw, nu makayza ira nu Walian haw sa itiza i katukuh i 慈濟, ira i sasa nu hiya satimulan haw i sasa nu Pazik haw sa katukuh itini i nu ayawan nu sangaw haw. Ya sangaw itini haw sa. Mahini misaliw sa u Takubuan han kuniyan sa, u Kilay hananay a enal kuyni nipangangan i mahida. Hang, 奇萊平原 han kuyniyan. Sisa i mahida haw ku Takubuan hananay nikalepacaw haw a kawaw sisa micaliway tuay cacayay a lasubu izaw ku sepatay a mihcaan haw, mahatini ku nikatenes sa nu kamu nu babalaki i mahida sa, uyza sa adada ku nikatinengan nu maku haw. Pasu namiwatwat tu tini i cudacudadan haw, itiza kaku makatineng tu nikalabades nu babalaki nu mita. Hang, pakungku sa ku saydan ci Buting tu naayaway natulila nu babalaki. Ayza tuyni napinanam tu kamu hananay kiyami haw sa, i zikuz nuna Takubuan hananay a kawaw. Payni tu nu mita tu Sakizaya kiyami haw sa, malima tu ku eneng tayza tu nu walian tu tacuwacuwa tu isaw, malaklak tu ku eneng. Sa u kamu satu sa, caay tu kakamu sa kiyu, kilul han aku ci Buting a saydan. Tayza tu isaw i pinanaman tu kamu atu pipangkungan nuheni, micuzuh tuni u kamu nu mita u Sakizaya. Sa kiyu uyni satu i labu kiyami haw sa, maazih kuheni, lacecay sa a minanam tu kamu. Kisu miku i, canan ku kawaw nu misu? Wiki ne. O, matenes tu kaku caay pihiya, picumud, ladayen kaku, 你教我。 那首先的話，就是登錄 patalabu tu 帳號 nu misu. Sayaway sa, tayza kaku niza a kasaazih. Hang, itini. Hang, hang. Iniw ku 詞條 nu maku. Hang. Ayza suliten tu sepatay a bataan ku 詞條。 Hang. 我先隨便來寫這個 dadisawak. Ayaw nasulit kaku. Dadisawak. 背心。 Micunusan kuyni. Hang. Caay kacudad aku kuyni. Hang, hang, amiku. Hang. Naayaw kami haw sa, micudad kaku, misulit kaku tu wiki. Hang. Katusa kami micudad atu cecay ci Tuku. Tatulu kami, mangal kami micudad. Hang, ayza maazih namu yadah ku saayaway kita tini i subal nu mita haw, 台灣第一個 kita mahamin haw sa. Hang. 我是覺得很安慰 kaku isaw. Hang, itini Wikipedia hananay sa itini i kanatal maazih yu, anu masulitay tu tawya ay tademaw atu kalukawaw kiyami haw sa, anu azihen ayza kiyami sa katinengan. Kiyu katuud ku tayza ay miazih isaw. Satu itini 108 a mihcaan kiyami haw u kamu nu mita u Sakizaya sa mapacumud tu itini Wikipedia hananay. Katuuday a masakapahay kiyami haw sa kapah tu a tayza minanam tu kamu nu mita. Zay han sa macunus aca yadah kadubah isaw ku pinanaman i lalabu. Satu itini i pinanaman kiyami haw sa uni u makakilulay minanam tu kamu kiyami haw sa ayza. Pay demiamiad kiyami haw sa itiza tu isaw a mibelin isaw tu nisulitan itini i lalabu. Itini 教育部 izaw aca ku nipipatudud tu Sakizaya hananay a kamu palakungkuen sa ta sapipasubana' tu isaw tu nu zikuzan. 大家同心協力，就像做翻譯，大家都打架成這樣，那個拉頭髮的拉頭髮，那個鼻子像那個牛一樣已經分氣了，那個拆業長照的被踢腳的，是，才完成的，真的不容易。 其實今年度我們還會再跟清華大學繼續合作，努部落飛鼠 saan, ira ku 3級。 其實我們現在也在做那個學習詞表的修訂，好，我們現在還在持續的在執行中，所以我們現在很希望再多增加一些新學，在做文化傳承語言的教學。 Hang, uni satu pasubana'ay tu kamu hananay nu mita u saydan namin kiyami haw sa, icelak sa kuheni tu sapalekalaw isaw tu kamu nu mita a patutus. Satu itini izaw tini i Kalingkuay tu i Sakulay a micuzuhay tu kamu atu tizay i Kaluluan nanay a micuzuhay tu kamu. Manamuh kaku ayza a demiad yu, zay han sa namakayza i Sakul cacudadan kami ci Sabak atu ci Sabak tu naminanam tu kamu itiza isaw. Sa ku u kamu satu ni Sabak kiyami haw sa, imi ladayen aku kamu tayza itini i niyazu' nu niyam yu, atiza kaku a pasubana' tu kamu tu minanamay nu maku sa ci Sabak yu. Ayza katukuh tu kami itini i hiya, itini i niyazu' nu Kaluluan. Kiyu azihen nu mita ku nu walian, adaw! Kakapah azihen. Kapah ku balucu' nu maku a binawlan. Satu ayza sa, Sabak, a patacuwan su kaku? Hang isaw. Tayni itini Kaluluan a niyazu' kiyami haw. Hang. Uniyan Kaluluan kiyami haw, niyazu' kiyami haw. Na itiniay kaku mauzip. Itini kaku a lucuhan isa haw sa. Adadayen aku kisu. Tayza iza nu sumamatayen hay a luma'. Zahanay haw? Zahanay u tika isaw. Kapahnay ayza kiya hiya, kiya luma' iza. Adadayen tayza miazih. Hang, mahica saw. Azihen aku mahicaay kiya misanga'an babalaki haw ya. Hang, hang. Haw. Mahica sa, na, dadayen aku kamu tayza. Ta, tayza kita yo. Hang satu itini i Bakungay Kaluluan a niyazu' kami haw sa, u Sakizaya sa, ayza kami sa izaw ku Pangcah, u kabalan atu Bunun isa, macacamul ku neng itizaay. Satu itizaay i Kaluluan a saydan nu mita cisabak kami haw sa, alahan za kami nanamay tu kamu nu ya uza yo, tayza itini i niyazu'. Paazihen niza tu tatawyaay nanu limaan babalaki misanga'an tu luma' isaw. Atu pizizaw tu itizaay a babalaki, ya matinengay misanga' tu niuculeng a paculeng. Maydih kaku a pakatineng tu micudaday aku, tuni u hiya u sumamadan nisanga'an nu babalaki a luma' isaw. Haw sa, azihan nu ayzaay a luma' kiyami haw u sulabu isaw. Uni u hiya u, mungkin ku sapacek kiyami haw sa. Mahicaay hakiya. Pakatinengen taku pasubana' ku nu micudaday sa kaku sisa haw tayni kaku ha. Naluma'an tu niyam kiyami haw, pakala tu tu cacay a malubut a bataan isaw. A mihcaan kina sa. Unya nu sapataymin kilang itini i buyu' nu hiya isaw nu Kaluluan. Hang, nani saluma' tu sa. I ayaw kiyami haw. Itiza kazipunan henay kiyami haw. Macepetcepet kuni u buyubuyu'an cay. Tah ku tabakiay a kilang. Haw sa. U hiya, tayza tu ku babalaki isaw, mikilang a sapisanga' tu niyan u hiya, luma' sa isaw sa. Sabak, mipasubana' kisu tu saya nu misu kiyami haw sa. Izaw ku kanguan nu misu? Hang. Hang. U pasubana' kaku tu nu micudaday aku kiyami haw. Mangala' kaku. Sayang kiyami haw. Malih mitengil. Malih musakamu. Haw, miasip tu cudad. Haw, misulit kiyami haw. Ahica, anida kiya a matineng na satu ku pizateng aku. Patineng tu ayza. Nanu malingatu tangasa ayza. Katukuh ayza kiyami haw. Tusaay tu a mihcaan isaw. Hang sa. Ku pinanaw nu micudaday aku tuni u kamu kiyami haw sa. Acacacay han aku ku cudad isaw, u kamu pasubana' cinizaan. Liyaw ku liyaw haw. Uni saw tu pinanaw nu micudaday kiyami haw. Iza tu ku piazihan tu mahinay u 九節教材 hananay kiyami a cudad haw sa. Nika haw, sakataneng kaku isaw haw sa. Hang. Atani haca haw. Mihiya, miazih. Mipalita tuni u hiya u babalaki. Hang, mahanay sa. Azihan aku kina babalaki taluma' kaku isa tu i panan. Salining isaw mihini tu mikiskiskis kina mahini u culin isaw sa. Datang sa kaku. Mahica kiya. Haw. Ladayan aku micudad aku tani a pasubana'. U canan ku nian hanita kina hiya. Kina micudaday sa kaku. Hang cisabak a tatusa kiyami haw sa, itiza sa i tepal isaw na babalaki. Tengil sa isaw tu kamu nu babalaki. Ini sa ku cisabak. Wang tatenga' u sulu yu kuni u tineng nu babalaki sa ciniza. Aycan hakiya a misinga' ku kamu nu mita sakiyu. Itini tu isaw pitengil tu kamu nu babalaki. Atu payni tu nu lalangawan tu sa kiyami. Sa uyni akawaw kiyami haw sa u satabakiay ayza papalaliden kuyni. U kamu hananay nu mita sa. Izaw ku dateng nu misu, ahican nu mita ku kamu nu mita, apa patutusen nu mita ku zikuzan nu mita sa. Hica sa kisu a mita, hican su patutus ku kamu nu mita ku hiya nu misu minanamay? Hang. Amana ka kasic kisu haw. A minanam tu u kamu nu mita han aku. Anu tacuwacuwa kisu kiyami haw, amana kasikas misakamu tu Sakizaya ita han aku. Anu masikas tu kisu kiyami haw, amahedaw tu ku kamu ita, nu kamu nu babalaki han aku sa. U tatenga'ay a kawaw aku kiyami haw sa. Atani itini i niyazu' nu mita u Sakizaya haw sa. Mahiya saw a mihiya kaku miladay tu micudaday aku haw, patengil haw, a minanam masasakamu tuni u hiya niyazu'ay tu a babalaki haw. Sa a misupet kaku tu hiya isaw tu kamu nu babalaki. Ayza lihalay tu. Matineng ku saydan aku pasubana' takuwan. Sisa mikukay kaku sakapahay a saydan tiza. Tineng pahemek. Ayaw a miseking kaku 高級認證, alaen aku ku 高級認證. A mipasubana' tu iluc-iluc atu wawa tu wawa, wawa nu wawa. A micucuh ku saydan aku takuwan. Micucuh tu. Hang. A malapes tu ku kamu nu mita. Sisa saicelangen aku. Saicelang sabak. Hang. O, hang, hang. Saicelang sabak. Hang. Iya, mahiza u kamu sa, a minanam tu kaku, a pasubana' kaku, matineng kaku sa, pasubana'an tu ku siamin ta, sa ku kamu saicelang ku balucun sa, izan nu mita ku kawaw nu mita haw, anu cimacima, nga'ay caay kaputung ku kamu nu mita, han aku. Hang, katukuh ayza mihcaan tu 6 a bulad kiyami haw sa, anu azihang ku tademaw nu mita u Sakizaya sa, katukuh han 997. Sa azihang ku kamu nu mita, anu pauzipen nu mita ku kamu nu mita caay tu kadayum isaw. Kiyu ayza zaw kiyami mahiniay a 師徒制 hananay kiyami haw, u pananam isaw, u tanusuk isaw ayza, anu cacay nikahasica ku mihcaan isaw a minanam. Hay katuud a katuud isaw ku misakamuay tu nu mita a kamu sa kiyu. Ayza pananam aca tu simeng papasubana' tu kamu atu u lalangawan sa kiyu. Hay uni kiyami haw sa mapatutus tu ku kamu nu mita u Sakizaya sa kiyu. Tatenga'ay kuyni ayza. Hay tahkal tu demiamiad tu ku kamu nu mita u Sakizaya. Imi, Talu, Nakaw, i Sakul atu i Kaluluan mipasimbun.